Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul aliyyul azim wa ballaga rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwan muslimin wal muslimat, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, mari kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh karena pada subuh hari ini kita masih sempat berkumpul di tempat yang sangat mubarakah ini. Akkatta de' laing sangadinna pasilennereng okko ritu siddie pakkasiwiang, iyanaritu sempajang berjamaah subuhta. Mamuare Puang Allah Ta'ala simata engka ritu napalluccu-luccuaki appalanna pakkasiwiatta, natopada engka lolongengngi upe'e ri lino, makkutoro pemeng asalamakengnge matti ri ahera, insyaallah. Salawat dan taslim atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae yala kecoro sukku ri lalenna atuo-tuongetta ri lino. Sininna umma selleng malebbi engkae hadir. Makkedai pangulutta Ali bin Abi Thalib, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihin." Seandainya bukan karena lima sesuatu, maka semua manusia pasti menjadi soleh. Jadi lima nassabari tauwe na de' namancaji anak soleh. Yang pertama naseng pangulutta Ali, al-qana'atu bil jahli, rela dengan kebodohannya. Artinya, ero Puang Allah Ta'ala maladde nacacca tauwe, tongkeo koritu nite alena, de' namega paddisseng agamana, na maladde koritu naggurui paddisseng atuo-tuongeng linona. Bettuanna napentingkangngi jama-jamang linona daripada jama-jamang akhirat. Iyako jamang akhiratna magi-magi. Saleppureng napapole makkuniro. De' nengka nakoreksi cara pelaksanaannya, ke makkuani garo cocok e, makkuani garo makanja e, tarima ni ko mappakkuiro, de'pa nengka tau sessareng nyale narekko sempajang tassala. Kalalo nengka massempajang okko seddi onrong, iyaro koro kampongnge mallari ade'ni setiap subuh Jumat sujud sahwi, sujud tilawah tau. Ternyata iyaro imangnge napahang makkeda okko masigi e, de' namega tau magala tettong, jadi de' nasujud tilawah. Tapi iya moro ayat nabaca. De'mi nalettu ayat sujud tilawah, de' nabaca, "Innamal mu'minuna alladzina idza dzukiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi." Gangkami walau tara izil mujrimuna. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Jadi, tona malettu okkoro baca, rukui. Iyaro makmungnge matteru sujud. Apa naseng sujud tilawah tadi? Iya mana napahang makkeda depe na sujud tilawah tauwe, makkani Puang Imang, "Sami Allahu liman hamidah." Bah, iya sujud tilawah tauwe. Tapi engka makkeda depe, mangka to sujud dia, dia kan. Makkeda ro tina, mutu maga mi to sujud Puang Imang, taja bawang ni ko. Ada bawang, ada bawang to, makkeda pa mo maga mi to sujud. Jadi taja bawang ni. Jadi nale sara tettongnge. Padahal itu sempajangnge mancaji parellu roko'e. Nampa itu makkeda rakaataini, dua roko'na. Arba'a rakaati, eppa roko'na. Jadi ko engka sempajang degaga roko'na, sempajang parellu, berarti de nassa sempajangnge. Jadi, iyatu sujud e, ko sujud tilawah, de narekeng siddi tu, biasa tong kata, "Wih, iko kotanya, rata-rata tellu rakaat sempajang subuh tau." Apa? Nah, di katellu sujud, terus sujud. Ya. Gangkanna, iyaro wettue, magi dita, makkeda, kada. Namu maga naseng metto tauwe sujud, kai ditu nasa sempajang ko dita roko. Akkattaku iyaro, pammula pemeng sempajammu. Dena pammula pemeng, kada, subuh pemeng pasti. Itu tu pajang subuh. Itu gare. Iko sempajang, dita masiri lalaikan. Tapi narekko engka wassele'na silalona, pita, iko pedangngi te makkeda, iko majama siko ae, siko wassele'na. Tapi ko siko mi, siko mi. Ai, berusaha te pakanjaki. Hanya pejolo, taruh pakanjaki. Padahal menurut gurutta makkeda, kalah membeli, menang memakai. Iko to melli aga-aga, sappai ero makessingi namasoli. Makkutoro ko to mappigau, peda mega tu jama, wedding peda mega to wassele'na. Tapi di maromo meloki cedde jama, na meloki mega wassele'na. Pada kanja'na ya. Oleh karena itu, ini masalah agama senantiasa kita berusaha bagaimana supaya bertambah kita punya ilmu. Tapi menurut anre gurutta makkeda, aja lalo mubiasangi ero podangngi te makkeda, bengngo to anak-anak iya. Padahal itu gaga sitongenna tau bengngo. Memang pale kan, deni pa narapi nissengi. Mana dia rapi nissengi? Apa di pa naggurui? Iko pura naggurui. Insyaallah nisseng. Kata tau nagguru tapi dia dulu lima ada sarang missengi. Nagguru mau tapi. Jadi, pe makkeda gurutta, de yang mana tu to mabbaca, magguru. Tapi ko to mabbaca salah satu cara untuk belajar. Engka tau magguru, mabbaca, iko pernah baca. Sekali tanya aga ro baca, de napahangi. De napahangi makkeda koro pa ibaca, nabaca bammi. Nah, sisala tu appalanna ko ipahangi, sibawa narekko de nipahangi. Ko to massempajang, magi ananatta naccucule ko massempajang. Apa de gaga nabaca. Coba gare narekko engka nabaca, apalagi narekko nahayati ro nabacae ro, nafokuskangi ro nabacae, pasti khusyuk cara melaksanakannya. Iya mana, Rabbighfirli, e Puang, taddampengengnga dosaku. Pasikanna ilalenna atitta. Aruwa paddoangeng akkoro antara sujud, antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni. Paddoangeng mana ti laleng sempajang? Inni wajjahtu. Biasa to wajjahtu wajhiyalladzi fatar. Upangoloi atikku lo. Iko pahangi narekko, ipe narekko de pahang naseng gurutta, pappada-padani ro nabaca timummu, nabaca atimmu. Iko engka tau massempajang, mappani orang pil, laingngi nabaca timunna, laingngi nita matanna, laingngi naengkalinga doccilinna. Ai, biasa salah reki. Pura nakkajoro mattahayya. Apalagi dari ko loro, moro-molana tu loroe. Bisa pasikatakan saya. Apa ko to massempajang, makkeda gurutta kanja'na tu ko to massempajang, iparengkalingai aleta ero bacata. Akko engka to mabbaca, na de naparengkalingai alena mannawa-nawa. Biasa, biasa salah, biasa lesse na, ya. Namakkeda to riolota, ri gurutta, itu sempajangnge 13 rukunna, 15 nasibawai tuma'nina, 17 nasibawai tuma'nina, dua nawawa ati, lima nawawa lillah, enneng nawawa tubuh. Kamana pa iyaro? Dua nawawa ati, niat sibawa tarette. Mesti niat sibawa tarette. Katau tau makkeda, kabiasa massempajang, tettu na masigi Allahu Akbar. Emang dia maniat? Ke pura ko bolai. Ko pada sebelah dia. Sebagian di gurutta makkeda, lengi tu niat, lengi rencana. Iya ko to ko bolae, nappaki okko masigi le mappigau, rencana itu ko bolae, nappaki rencana melo masigi. Ampe tu ko to majjenne, iya pada to mannia, iko kerupai. Padahal termasuk ni majjenneki bissai limae, tu akkalungu, mega dijama, dipatamania. Sempajaki tettu termasuk roko, tapi dia patamania, iya patamania dari kemudian kita takbiratul ihram. Ko to ko bolae, saguru terencana. Tapi ko to makkeda, ade pada-pada. Jadi ro pendapae tergantung dari pribadi kita masing-masing, yang mana paling fokus di hati kita, iya, apa, ko to memang pegawai di gapurana. Ya, Pak. Degaga tau tu mappangewa sangadinna to acca. Bettuanna pada yaseng ale tongang. Inti mako ata to acca, Pak Guru. Apa mega, mega pakkutanana, mega penjelasanna, mega alasanna. Ko to makura, Pak, disangani Pak Guru, agi-agi podangi na tarima. Tarima. Apa narekko to mega paddissengenna, biasa make pakkutanana gangkanna, sabari biasa sisala-sala gara-gara paddissengeng. Oleh karena itu, kita berusaha bagaimana cara kita supaya ilmu agama yang kita miliki selalu bertambah. Kata Imam Syafi'i, "Setiap bertambahnya ilmuku, bertambah pula kekuranganku." Atau apa iko kanissai, mega mopi de nisseng, nisseng. Pe makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma utitu minal ilmi illa qalila." De warekko paddissengeng, saganna cedde pole ri paddissengeng. Cedde pole ri paddissengeng. Hadirin yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, nassabari tena wedding dina mancaji sole naseng pangulutta Ali. Wasil, sana, wa hirsuhu bid dunya. Tamak dengan dunianya. Tamak artinya serakah. Macecceng ri laleng atuo-tuongeng linona. Iko engka tau naseng gurutta naceccengi atuo-tuongeng linoe, tuli maperri itu. Kenapa asa maperri? Tuli megangi nacinnai naiya engkae. Jaji lengngi kasi-asi, lengngi maperri. Iko kampong tedi, de ukuran itu kasi-asi. Iyami mega to maperri. To maperri apa tuli megangi nacinnaiye, naiya engkae. Gangkanna tuli manrasa-rasa. Jadi itu panrasa-rasa cinnae. Lau kana li bani Adam wadiyani min zahab. Bennengngi ero ana eppona Adam mappunnai dua bulu ulaweng, niscaya dia menginginkan agar dua itu menjadi tiga. Berarti iyaro elo ero degaga penno. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, selama tu lima yase mopi kantongnge, kan, sumpanna, tette iyatu tuli mega cinna. Itu ga kata mabbajaju munri awa guruna kantonna. Pasti munri sebana, Pak. Ya, saya kita yang salah-salahku kami munri awa kantonna. Pasti munri sebana. Bettuanna selalu ingin menerima. Onro kanja'na yasengnge, degaga tu cacce werengngi. Iya. Moto sogi napoji to kerengngi. Mabberemi mawatang. Mabbere. Apa magi na oro te makuttu mabbere, apa tuli naseng anunna. Gangkanna marekka, ina makkeda gurutta, kungka gagatta, okko na limae taro. Aja nokko atie. Magampang taddanna, magampang to itte. Apa dena marilalang. Tapi kukke ti monro, ai, marekka itu masuk. Makkuto pappujie, aja to matoro ladde ko atie. Saliwa aja no, aja marilalang ladde. Apa iyaro pappujie, upanna nasa gurutta. Mattoi pappuji daripada tau lai Puang Allah Ta'ala, megangngi tu matu kecewata. Terima paki kecewa. Terima paki sarai ninnawa. Apa terima mengharapki, terima dannuaki. Okko lagi anatta marommo ipau, wih, ya mana iko nak. Dia menampa dia milo-milo dui. Pura mabbene, milo mopa ko dui. Karena tak untuk dia apa aja apa. Kada gurutta, iye pappidecengnge, dino diteripau. Nigi-nigi to teripau pappidecenna, makurangi appalanna. Kungka gaga pura ipigau aja nateripau decenna. Agi sempajang ki aja napau. Eti koni tasiko rakana sempajang tahajud, eti koni siko puasa. Aja muni pau ni semua. Antara ini nasiba pola. Pakui paui, apa makkeda gurutta. Yasengnge ikhlas, de nipau. Yasengnge rahasia, de nipau. Kita dari pangulutta maka, apa itu sunnatullah? Ma sunnatullah? Maka ya pangulutta ini, yasengnge sunnatullah. Yang senang, menyembunyikan rahasia. Aga yaseng rahasia kan, de nipau. Jadi ko kata makkeda, idi untuk kuda rahasia tu, iko, ini untuk kuda ko apa wasa ko sila surat. Tania rahasia itu. Aja lalu pokoknya, iko untuk kuda, Pak Wangga betul sila surat kuda ko. Itu sampai makkeda rahasia umum. Magi dia rahasia umum, bicik-bicik lele-lele. Gangkanna malah mandi sama tau. Bicik lele-lele itu rahasia umum. Bettuanna nissemmo tau e. Iko mitu podanya. Mubini tau anak taji di pole. Panda panda maksudna pole di. Ai tania ni rahasia. Makkuto riasengnge ikhlas. Iko ipaui, kurang di keikhlasan. Contohna, iko kata tana makkeda, matinro no Baddu. Nakkeda Baddu, matinro na. Dia natinro itu. Nah, kembali maka matinro, berarti dia natinro. Ya, ko de na mate, matinro dia tu. Iya, ko kata tana, tinro na Baddu. Iya, matinro na. Dia natinro iya tu. Maka mate. Iya, contoh keikhlasan. Jadi pau. Yang cerita. Tapi ko tau ceritaki, tau pauki, magi-magi na pau tau ri aleta, diterima dengan lapang dada. Apa de tu nacaritaki tauwe, sangadinna engkami tanra-tanrana. De nacaritaki tauwe. Nasakki tauwe to mateppe, engka tanrana to mateppe yappunnai. Nasakki tauwe to munape, engka tanra-tanrana to munape yappunnai. Nasakki tauwe kapere, engka tanra-tanrana kaperekeng yappunnai. De napoki tu sangadinna engkami tanra. Jadi kongka tau curigai, macawe dosae. Eko makkeda beneta, iwita bapakmu na, sipulanna pura walliang moto, tori mapparpung. Leko aga mi tujuan ero parempungnge, magi mi. Seandainya dari amo, wettunna mo pada gaga to tujuan parempung memang ki, macam masalah, Pak, de dicurigai apa? De gaga perubahan. Kayak itu bapak muna sipurana pura welliang oto. Dena gaga wiluan na tuli perikanto mu jakka. Deku magi jakka e. Oke, perikanto de tiga wiluan. Curigai, iya ko curigai ki, macawe dosa itu. Macawe dosa. Jadi, jina lah kalau kita aja nih sappa, iya dicurigai ya. Engka tau makkeda, iko engka tau tagasenna, iko engka tau tabata-batai, aja tapodangi, Bapak. Masiri tu tau e. Kalau ko masigi, Pak, masigi makaloppo, jadi mega tau mabbela dui. Itete mi tau mabbela dui, Pak, de tini mana tau malempu, biasa to kede. Iya, engka ko mani, napade, nale tassiddi. Ko semestina 10, aserami nataroangngi. Nalasa lagi tassiddi. Tapi nitapu ero, engka tau mitete, de tu namparang tau. Tapi pakkamparanna nasuro paji mabbilang. Aja de mabbilang. Ko ni pemang. Na marasa ni tu, iya miro bawang marasa, de gaga tu tersinggung lagi, gaga. Baik. Oh, berarti engka kurang. Ipahattoni tu aleta makkeda, nisseng ero makkeda. Nisseng ero makkeda. Kalau engka pura imang, wah, pole Jakarta. Napoi makkeda, itu normalnya. Ya, kita ini sholat, apa namanya, qiraah. Berarti melo riki pa, iya koro masigi, dene manenna tau macca, pahangi yasengnge bacaan qiraah. Sakalinna makkeda, "Wadduhe," pai, pole bangga Jakarta, maka ja bacana. Itu, apa de. Jaji amo matanre paddissengengnge, ipahangi makkeda okko tau dena iwanang nisse paddisseng mappakko, aja nipake. Apa mancaji masalah i. Mo matanre paddissengengnge. Jaji iyana tu nakkeda gurutta, yasengnge tau engka paddissengeng bijaksana. Artinya, apa situju? Nissa situasi. Pina matanre tu paddissengenna tauwe, pina makurang ada. Tegare. Asiwi, ko mega buana tu, tunduk. Iko maloppo bawangi. Kaleng kosong nyaring bunyinya. Tapi ko parellu itu isa darongnge, de no yoni. Ko parellu isa darong. Tapi ko de isa na mo rukka paga. Itu makurangi tu paddissengenna, mo gala mappaiwang. Ko tanre paddissengenna tadi. Padanna gurutta Imam Syafi'i, Imam Malik, tawacca maneng. Ya, kenapa pengawang? Apa? Pada apa? Ya. Makanya, ya, oleh karena itu, tamak dengan dunia, jangan terlalu. Ya, makanya gurutta aja dipuji mareppa ladde. Iko engka tau tuli mareppa, mareppa. Di namanya apa? Najarang tau mareppa gara-gara sempajang. Depa engka tau makkeda, "Ai, de kapang lo pede botting mareppa ka, mai, cawe loro." Jama-jamang mi te oro mareppai. Ai, de kapang lo masigi pa mareppa ka, depa napura. Menurut gurutta makkeda, uppanna-uppanna tamattaneng, namanna tauwe pajai lari. Iyatu tanengnge dalam keadaan azan, dena makku, dena makku wassele. Madodo wassele. Madodo. Karena makkuannaro, setiap waktu sholat, kita harus berhenti. Pajai. Pajai jama-jamangnge. Aja tu makkeda cedde, cedde pi. Aja cedde. Kela-kela itu makka sholat. Kela-kela. Engka pura liwa mani mattema mani aga nasenna, binena tana pura, enre ni minung, enre ni minung. Maarakkoangi, mati gara-gara naperrang iyaro. Isappani ero cedde, gangkanna. Isolangi manenni lai. Jadi aja na ipuji ro makkeda cedde-cedde pi, anu pi. Pada mate, sapa? Tala masigi. Kajo de nappa jaro massalawa, nappa jaro mani, nappa jaro. Akhirnya kamo pite nappaki lari. Cedde mani appalang, masija-sija tonaki. Biasa teko maperi-peri, kada guru lebbi masijae na iya masija-sijae. Iya ko masijaki, nappa makkeda ri, "Assalatu wassalamu alaik," lagi masigi. Pasanna tati. Tapi ko kamo pite nappaki lari, oh, puruni lettu masigi. Itu makkeda pole, "Waladdallin." Rakaat kedua mani, nappingera maka, "Allah, de wajinni." Matteru mattama masigi nangero. Jadi, de gaga tu salana dan tu makkeda, mati mua mapatai mati pi dua tellu massala-salai. Bettuanna yaseng massala-salai. To makurang aringerrangeng, to makurang terette. Mesti, ya apa dari makanya. Yang ketiga, kikir dengan kelebihannya. Anu wedding namatu nabbereng, tuli nataro mopi. Lebbinna lagi kiri alena de napaja, naparakkai, naparakkai. Engka tau onro rekenna, onro rikki'na, mu alena narikki ketto. Kepura tau, iyaro tau pole bolana, turu naga senna, turu nabaca ro. Magi simpulolota iko engka naipigau, pasti degaga. Magi na degaga, dua nahindari. Nomoro siddi, tia pake tenagana. Nomoro dua, tia inreng agaganna. Dua nahindari. Tia pake tenagana, tia inreng agaganna. Jadi ini karena ini tana tenda tagattung, yariga Yasenna, tenna tolongan, wai, aga kapang mena pigo tekkoi, meka baccerana mega. Oh, maka subuh tadi. Apa ya? Tapi ero tette nabaca maki-maki na maka subuh. Oh iya, sakali na tengnga benni. Disu engka disu pole bolana, engka disu pole. Ditana tu lampunna, kayak engka di bola. Lo diminreng kan. Ini tengnga benni tiga kan. Itu tama bolana, kata, kata, "Assalamualaikum." Aga karema. Anu jora sebuah ji, melo ka kasi akeke anakku ko bajai. Iro langsung kata lo ridi, meka minreng kasi ambalatta. Tappa mette menero aji makkeda, "Iya lagi dia ko pakai." Maga masaddi. Iya lagi naseng de ko pake to malah. Maga. Apa engka to je tu tau dalli bawang mi aga napasipul, sipul itu kan. Itu kan orang ini. Dalli bawang. Biasa kaderae, tattellu pasa kadera ko bolae. Hei, tanre tabu tak dua, pattallu daga tomi. Merobot pattallu di laleng di bolae, ko kita ke bawang dah. Katolina kada natudangi ro kaderana pokka. Jadi soro-soro pura silotta, soro-soro kega itu makanya pokka ni. Apa perhiasan memang asenna. Jadi harta keluarga perhiasan. Jadi dia itu gaga mappanrasa-rasa sangadinna juga warang perangi mi siba keluarga. Iya to tu mappasokini nawa keluarga. Jadi to anak e kutu imonde boleh makkeda-keda ki, madde pole-pole tu bacesi, we, uddani siki. Ya, deki gaga sappa ki, engka ki makkeda-keda to paita. Apa itu namanya? Perhiasan. Jadi karena itu kikir dengan kelebihan. Iya makanja, iya nabitta, de gaga gaga ku bola tapi sogi. Sogi. Magi nasa sogi, de naka ku bilai tadi de gaga. Pasti terengka. Apa? Dia betul orang kalau dia ulang. Paham makkeda iya nengke wapunnaiye pinjaman. Iko takko de gaga ri alena, de na masara. De na masara tinna. Karena guru ta makkeda, jangan terlalu kikir. Ya, jelas sih, terutama kikir kale. Wedding dianre, depa nianre. Wedding dielli, depa nielli. Aja tosi taboros. Engka to taboros. Depa narapi. Sepeda mi wedding nelli, oto nanelli. Engkanna pada-pada engka otota, tapi dia pada-pada tinrota. Pak, iyaro to, iyaro to agesenna, to na, nakesse agaganna, ini matinro, yape di cicille, lari tanggala. Tanggala siddi, siapa usah di tanggala siddi sih. Tapi engka to, to makkeda makanja ko kenreng, iko engka inreng, engka usaha. Kata to dia bilang ko inreng apa? Karena engka inrenna berusaha. Waktu to ya. Siri gitu ko ditarik masih. Jadi biasa makkeda, aga silaingenna to baru sibawa to ototoe. Iya ko ototoe biasa isuro pada marru. Itu si ko to baru biasa tarik. Wah, jadi siddi disorong, siddi tarik. Ai, tarik oto lian. Magi, oh. Makko to baru tarik, kada. Ternyata dia pernah lupa. Ya, nah. Jadi, bedana tu to baru sibawa oto toe. Apa engka to pura mappaimang. Engka to mappaimang. Makkeda we, iko naseng otomu, teri soro mana? Kada makkua tu kasi ko to bola itu soro. Soro pada marru. Biasa tu naseng, kita tahu ya, oto baru tapi tarik. Iya. Jadi, selanjutnya, sebagai yang selanjutnya, naseng nanti gurutta, sepuluh tali, wal amal bi riya, beramal dengan riya. Riya artinya selalu mau dikata. Iya pada mappigau ko engka tau mitai. Iya, Pak. Biasa to engka tau, de je nakkutanana alena paui. Naseng kami uji sempoi, uji suliti. Degaga to tanai. Nah, itu mappakkero, baru tu kecewa, baru. Naseng kami anu. Uji suliti ye. Sianu tu leng tu, sianu tu. Jadi gaga tanai alena paui. Makkeda gurutta ko ciaki batuna, agi-agi napparelluatta ko aleta, iya tona ro tabalingi. Tegare Cinae, ko tello tu Cinae mangelli, asaleng purani de wada. Aga tu, ko de to, kita-kita, de laing sini urusu. De wada ki maccarita. Ini ladaki. Makkutu tu anti gurutta, lagi tu talo bolana bertamu. Ini pun parellu. Apalagi ko engka tau naseng purani parelluna di penarde, parelluna tena carita. Ya, biasa bupati na pindah Andi Nawir, maka iyo paja beo ko ada salah ini. Iyo paja na beo ko ada salah ini kutu. Apa iko ma munro ko kutu, ceri matu. Oh, gitu. Jadi, kikir apa namanya? Riya, riya artinya selalu mau dipuji, selalu mau dikata. Sebagai terakhir, rasa gurutta, rasa pangulutta Ali bin Abi Thalib, bangga dengan pendapatnya. Artinya, tuli pendapatna minaseng tongeng. Iko pendapatna yala. Karena, tapi ko de natarima pendapatna, tappa majasi atinna. Biasa toi gara-gara de mi natarima pendapatna, lette masigi si. Tappa paja si. Biasa tongka imai, iko tappa pappaja mancaji imai, paja ti massempajang. Mana engka mana? Makkeda gurutta, iko pajaki ima aja tu paja guru. Iyaro imangnge sebenarnya pappakalebbi mi. Engka tanggung jawab. Tapi iyasengnge guru, amo, mo de, mo pajaki imang. Jadi, masana ko pajaki imang, nengka to mo bikin mabbaca doa, engka to mo bikin marsanji. Loki. Tapi ko de talao, de namancaji kewajiban, apa tadiana ki guru, tadiana ki imang, tadiana ki pegawai sara. Tapi ko nobbiki tauwe, de namariga talao, napappakalebbi ri aleta. Iya pun narekko pajetoi mancaji gurue, pajetoi mancaji, oh, matunai. Biasa engka tu pajana imang, tappa ko ni cappa namuno sempajang. Pada kanya, ko sideppena, iya, Pak, wedding jaji nasuro bokko tu tau mancaji. De makkeda tamappasempajang, paja tamappasempajang. Tanyani ki idi imang, de. De makkeda ko tanani mappasempajang, tanyani idi imang, de. Pami katoto, kalau katoto di ini sila-sila mancaji imang. Tu dia lino misalnya, dia. De napada narekko ipahangi ale makanja bette bacana na imatta, bangsana imatta koe, apala Quran e, makanja bacana. Apalagi dewan hakim, biasa dewan hakim provinsi. Ya, berarti diakui. Ya, apa bangsana te. Jadi, ipahang to ale ta makkeda. Iko engka tau de napahangi alena. Maromotto tu tassala. De napahangi alena, Pak. Biasa to penampilanna ni. Irita yaseng to acca. Sekali disuruh bede mappasempajang, de'pi gaya napala. Kalau mappasempajang, apa namanya, aga nabaca? Qul a'udzu birabbin nas. Nappi rakaat pertama, tappa Qul a'udzu birabbin nas nabaca. Kalinganganni rakaat kedua, aga sibaca nalettu nangero. De' napahangi makkeda, wedding mopi iulangi ero. Ulangi pi, Qul a'udzu birabbin nas. Ya, polena de', tu, bismillahirrahmanirrahim. Ulangi si, bismillah. Genne katellu, bismillah, de'gaga to sambung, giling, makkeda mengaji dak masuno. Giling, giling, makkeda mengaji aja dak. Jadi itu pada saya, oleh karena itu harus kita jaga. Hadirin yang sama-sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga kita semua yang hadir ini senantiasa kita istiqamah dalam melaksanakan segala hal, sehingga insya Allah kita senantiasa diridhai oleh Allah dan kita senantiasa diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga akkatta turu ri bonna tangane, sangadinna akkatta meloki sarekkoammengngi namaseiki Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala, de'gaga iyaro sangadinna anyameng-nyamengeng bawang simata. Baik ri lino, makkutoro pemeng ri akhirat, insya Allah. Saya kira demikian saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita semua. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Minallahi musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.